Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕрмдӕсныты ассоциацитӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Уый тыххӕй хъусын кӕны промышленность ӕмӕ транспорты министрады пресс-службӕ. Дыууӕ кусӕндоны ма архайд кӕндзысты Уӕрӕсейы аивадон ӕрмдӕсныты равдыст Ӕрмука «Ладья зимняя сказка», зӕгъгӕ. Бадзырдмӕ гӕсгӕ дыууӕ ассоциацийы ӕнгомӕй фыдӕбон кӕндзысты ӕрмдӕсныты куыстытӕ хъахъхъӕнын, дӕсныйад сӕндидзын ӕмӕ райрӕзты тыххӕй. Хъуамӕ аразой ахӕм мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй абоны уавӕрты сӕ куыст бынтон ма бамынӕг уа, цӕмӕй сын сӕ ӕрмдзӕфимӕ зонгӕ уой суанг фӕсарӕнты. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ бадзырд бафыссыны фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны ассоциаци суыдзӕн уӕрӕсейаг минӕварады ӕххӕстбарджын уӕнг. Нӕ республикӕйы ӕрмдӕснытӕн фадат уыдзӕн сӕ бартӕ федералон ӕмвӕзадыл хъахъхъӕнынӕн дӕр. Уӕдӕ хъуамӕ финансон ӕгъдауӕй дӕр зынгӕ фӕрӕвдздӕр уой. Уӕрӕсейы ассоциацийы ма зӕрдӕ вӕрынц, нӕ республикӕмӕ равдыстытӕ аразынӕй ӕмӕ продукцийы рекламӕйӕ кӕй фӕкӕсдзысты.